martangi yang mahita. Dami ni di batana sumurung sian saluhu na roha, ima na mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Hata ni di bata di hita, ima na tersurat di buku Sada Yohanes bidutulu ayat 10 sia, 1 ayat 24 tangyo kamu ma hata ni di bata. Disima boto otta pabua siak kasih tonga kita jala tapapos rohatta di juluna molo di sol-soli rohatta hitam ubal gado di bata sian rohatta jala di boto saluhuna hamuak kahaholongan molo sodi sol-soli rohatta hita marhiras ni roha do hita maradopu di bata. Jadi manang pita pangido jalo ottado sian ibana ala taraduti patikna jala taula lomo ni rohana. Odo patikna naing porsia hita digoar ni anakna Yesus Kristus. Huhut masih haholongan. Songon naung tinonahon na itu hita. Sirado tipatikna. Ido namian di bagasan ibana. Jala debata di bagasan ibana. Jala sianodo taboto naung mian ibana di bagasa kita. Sian todii na nilehon na itu hita. Ima saha na. Dihamuna donga saha porsyaun di bagasan Yesus Kristus. Adong ma sada barita mardonga poda. Adong masalah padita na mangula di sada huria. Jala tung masay tigas do. Amat tapat ditay jala halak na barani di akka na mamicang akka na hurang ng akka na sala. Para jamiton na pitakas do mardonga pamisangon. Dido rohani amat taydo ahama jamita ahama gunana molo sarong hamubaw ni rohani jolmom. Tutu tarida dolas ni rohani ruas ni huriai dia matapat ditay ala ni habaranyon na mamicang akka nasalay dot mamuday dot tigas alay setong do adong na magkasuguhon adong na somarlomo ni roha ala tutu suguro hana mabigi jala dido ibana dang pas turuhana. Jala dong masahalak serus ni huriay na so palamak kalomohon amat apat ditay. Tongoma di sada minggu nung sipul par mingguon di papungu pilihan akka parhalado jala di bagasan piliani adong masada surat salembar harotas manang surat kaleng tersurat di bagasan piliani di bagasan surat na marisihon kritik terlumobi ma na pararoahon amat tapat diteng di pararoa ma isi surati na mandok taringot tu amat tapat diteng na magkasuguhon dohot na solomorohana diakka keputusan doaka nabi nani amat tapat diteng terlumobi ma diakka jamitana. Dung minggu na mangihut marjamita ma amat tapat diteng. Ma didok. Di minggu na salpu dapot do surat kaling sian pelian. Jala duku caha surati huboto ma ahudo na di pararoa. Alania mo kamang do tamuinang mangido ma autu hamun. Sayunang pola pararoha mu au.
ala memang nunga roahian aku. Ber kamu buhikon sehira manangah do nian rohana. Jala unang pola torso kamu biamang do taminang parwa honau. Ala nunga halak naroa au. Ninna pan tapa di temam di jamitane. Ubiki hatai jamite mekel ma akana toropi. Sepola bedi buget tugas rohana ala memang terdok do rupanya matapat di teh hurang do rupana. Ala yang dohonon na di hamak kadongan terjalo hita do rohai jala terjalo hita do ima na di bagasan hamaolo ni jala taida do disi gudang na somak kalomohon akka ketegasan do akka nauli akka nadinggan. Songoni do na masa nang dihuria na perjuluing. Di tonga-tonga ni huria na perjului gudang akka parpoda haliluon di ala Kristen ujui jalai donan jamoton ni si Johannes tarengo tuha porsiaon do olong ni rohana sida tu di bata. Jala di do akka parpoda haliluon ido imana dirajumi songon ajaran gnostis na holan tu dirina jala di do nasida na sututu de bata gabe colma jala na sututu ima debata naolo mate ido na niado panyaka huria na parjulu jala oman nanain dohonon ni si Johannes marhite turputon asa holong ni rohani debata si do nanain idota sada jamita na mangulu sian holong nai taida ma pola di hokop pita mate tersilang holongodo na takas ni dolo ni si Johannes di surat ni sudi buku Johannes om. Di surat non tu akahuriana perjuli patauhon asahala na targor anak ni dewata di sosoi ibana unang terpengaruh tu akka ajaran-ajaran na asing tu akka parpudah haliluon nang songoni unang terpengaruh ha porsian nasida unang gabi dibuat unang gabi lilu alani do dolhon si Johannes do ha porsian tu Yesus Kristus anak ni dibatahan na gabi colma ala holong ni rohana do holo ha holongon maradupon do ngajolma ido nanay odol honon ni turpuk taum alani marujahan tu pati ni Kristus ima holong marujahat tu patiki ima na bermuara Kristus na mangihut na mangakut na mangaraduti holongi jala takasma taida di bagasan turpuko nanaing dohonon ni si Johannes dia media makarungan tung takas do tahatindakot jala tahapor siyay na siya kasitongan dohot haholongan na siya debatado hita marhite iti Jesus Kristus jala marhite taulahon ima holongi di bagasa kasitongan ala debatado na mangalihoning siya turpuko boydo atu satta paposorohatta debata di sima adong sika manang pangalaho na pasahato diri tu debata lapatanna dalam kerendahan hati dan komitmen menyerahkan diri kita kepada Tuhan untuk menyerahkan diri kita dalam kasih-Nya yang menyelamatkan kita. Marhite hapor siap taidon jala dipatakas hapor siauni dada hapor siaun naholan tu diri alai ia hapor siap tai ima panadot tadui di haholongon ni debata marhite turpuko dipatakas ma panol solio diri di sudi hakurangan dohot akahasalaan di si masaha tu sada komitmen manang sada juju asa marhiras niroha hitam maradopud debata pola do dolhon di ayat 20 sadai marhiras niroha maradopud debata namar lapatan di adong sika manang tindakan na aktif siya kita laho madapot tu debata jala paconok kudirita tu debata
ai hala na marhiras ni roha madarupo di bata di bagasa kaporsiaon na tikos do ibana ima songon holong ima songon na nidok na bahwa patiki nagabe na taulahon ala di bagasan holong ni rohani di bata. Molo di ayat 22 tung takas marhiras ni roha marupo di bata berarti mangulaho patina hut mangulahon lomo ni rohana. Dan gabi do honota akka hasitongani akka ketegasan-ketegasani nagabi imana kengani namaralo lapatanna bahwa holongi ima na taida menekor di bagasan holongi gudang do halak na porsia alai dang diulahu patina manang dang diulahu nahina porsione gabi hambar doha porsionna malapatan na rohita tu gereja alai mauludang di bagasa kolong mauludang di bagasa kasitongan ananido ikum olo hita diarah turpu tao di paingot asa manol soli diri hita di sudi haurangan do dia ka pangala setta dia kadusa haurangan tudong ata jolma terlumobi ma maradupud di bata di bagasan imanak ngani narohita manol soli asa tapangido ma jala otta ma nasyed di bata dia mehasi saan ni dosa jala otta do natapangido di bagasa Jesus Kristus ninna molo taradu tipatina molo taulahon lomo ni rohana ido man nama setakas do apostel Paulus di Roma 10 sada ayat 36 Aisyen ibana do salu naro marhiti ibana do jala marhapate ibana do sasudini di ibana mahasangapun saliling nililing na bangihut na nain dohono ni trupukot tu hita ima asa takas do di paadar ahado hinabalga do lapatan ni patiki jala ado tumpal na nain jala otta dia kena mangaraduti do mangulahon lomo ni rohana pati na ima asa porsia hita di kuar ni anak na Jesus Kristus uhut masih haulongan songon naung tiroran di batatu hita jala di si Johannes imai ima patiki nagabe pusat na ima holong ni roha Ido dui pati ne baru mahole tuhamu dia me naeng masih holong kamu songon holong ni rohaku dihamu neng songoni dohot hamu masih holongan na do si Johannes jala patardo di hapor syota songon di do holongi ia holongi ina na tahilala na rodui sien de batamar hiti anak na Jesus Kristus ido bene patak kasih di Johannes dulu ayat 10 asasani do ujahata ay songonod do holong ni rohani di bata di purtibion pola do di lehon anak na sasadi asonang mago ganup na porsi di bana asa guluan nasa liling nililing na di bana lapatan na dia makadungan hita akan na porsi na mangulu di bagasan holong na do taha holongi do kajolma nang songoni taha holongi nang songon pada dota tu di bata ay pergabus di taman do holong rata tu di bata alita hosomi no ngata alay berengota ma ima ucahan na nang doholo na di bagasa 30 tahun asa takas mahita marhiti-hiti ton di porbadia na manuaton holong ni roha di hita akan ang majalo holong ni roha ni bata jala akan ang makatidakon na porsya hita di Jesus Kristus gabi sudah kolongi mahita masih holongan mahita masih sadusa jala totong ma ima tapatuduo kolongi jala unang pola mabiar hita nama dok molo di tekor molo di pasa tegorani asa unang madabi tatudusa alay totong maita masih paunenia atau dia makadong asaha porsia song halak na porsia hita say olo mahita manalo so di nasa kurangata nasa dosata mararup dongan jol mararup di bata asa siapa nol so dionido adong madihita hamu baon adong madihita i mahiras niroha siya kamu baonido adong mahiras niroha berani mandapot di bata asa di bagasa trupu toma diarahu hita tada hala naung mangaradu tipatiki ima adong di bagasan ibana holong tada naung mia tordini di batani ibana olo mangacari di bagasa kolong tada hala naung mien ibana di hatan di bata ima molo bui ibana patu pahon holong di bagasan nama sirahutan marhiras niroha maradupon di bata
di sido hita naing diajak turpuk tahun asa marujah ma ngulut tahun asa di bagasa tangyang talaho mangido di bagasa kapur siam na tugu unang ragu-ragu jala unang bimbak kita di bagasa tangyang tai ay dohonot tanong di bagasa ngulut tahun bahwa dua kita adalah dua yang percaya, dua yang betul-betul imatangyang na totong di bagasan na masyaholong kita asa tarida ma ima na kengani marhiras ni roha mahita atong dada holak kita nama dok manang makatidak kunat apur syahita alay naing manyan akahalan asing pe nama dok hut makatidak ko tutu mahita halak napur syah marhiti-hiti pangalaho tangyangta, pabahenata, pangulota, gabedita dahala ma Jesus alani pangalahota, dohot pabahenata. Amen. Martangyang mahita. Mauliate madiho alituhan di bata, marhiti hatam na badi. Amen.